ก็สุดได้อันนี้ยังบางฮะยังปีวิดีโอมุดแบบวันจมวยนั่งการเรียบจำกลมรองสุดตัวดับใบที่การสติปสตงมติออนไลน์จึงกรรมที่มาจำนวนแบบวันจมวยนั่งการสติปสตงมติออนไลน์ยังมีโดยเฉพาะGoogle Form ยังมี Monkey Survey ยังมี Quadrick บางมีนซอฟต์แวร์มันจะนู่นที่บันไดยังเติ่งบันไดเอาไว้ได้เป็นนิยมจริงๆคือ Google Form นั่นคือฟรีจังปีมวยคำนำไปยังไอ้ประกาศ Google Form บ้านคือยังเติร์ดแต่มีน Gmail Account จังในของ Gmail Account คือยังมีน Google Drive ไปได้ยัง Sign In เติร์ดกลายทางดำใดนี้ยังจะไหลแต่ยังเคยมีนบ่า Google Drive อย่างนั้นนะจังยังคลิกตะเลย Google Driveតាមបន្ទាប់មកគឺឯកសារចាស់ដែលយើងមានអាប់ឡូតក្នុង Google Drive ហ្នឹងគឺវាមានបាទទៅតាមឯកសារដែលយើងបានអាប់ឡូតទុកហើយយើងចូលកន្លែង new នេះយើងឆ្វេងដៃបន្ទាប់មកយើងចូលកន្លែង more យើងមើលកន្លែងនេះកន្លែង Google Form នេះឃើញទេអញ្ចឹងយើងចុច Google Form បន្ទាប់មកយើងចូលក្នុង Google Form គឺយើងដាក់យើងទៅ set up កន្លែង responseបាទកន្លែង response នេះហើយយើងคลิกកន្លែង create spreadsheet នេះមកហើយយើងដាក់ឈ្មោះវាបាទតែកែដាក់ឈ្មោះវាថាឥឡូវយើងដាក់ថា my google survey ឧទាហរណ៍ខ្ញុំ survey អំពី covid 19ចុះបាទខ្ញុំ create នេះបាទបន្ទាប់មកវានាំយើងទៅមើល spreadsheet របស់យើងនេះ spreadsheet នេះគឺនៅពេលណាដែលគេ submit ពិន្ទុហ្នឹងគឺវានឹងរត់ចូលនៅក្នុង form ហ្នឹងឯងដែល submit ចម្លើយគឺវាចូលក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបិទវាទុកសិនបាទនៅក្នុងកន្លែង response ដូចខ្ញុំបង្ហាញមិញកន្លែងយើង view មិញហ្នឹងបាទនេះថាក្រោយពីគេ submit ពិន្ទុមកគឺយើងចូលនៅក្នុងហ្នឹងគឺដើម្បី download ឯកសារហ្នឹងយកមកសម្រាប់បញ្ចូលនៅក្នុង SPSS ឬក៏យើងវិភាគនៅក្នុង Excel ហ្នឹងតែម្ដងក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបិទសិនឥឡូវនេះយើងដាក់ចំណងជើងធម្មតាយើងចូលកន្លែង question វិញបាទ untitled នេះយើងត្រូវដាក់ចំណងជើងជាទូទៅយើងអាចកែចំណងជើងនៅខាងឆ្វេងដៃនេះយើងដាក់ថា COVID 19survey 2020បើយើង enter មកវានឹងរត់ចូលនេះហើយ description គឺយើងអាចដាក់យើងសេតើគួរដើម្បីឲ្យអ្នកដែលគាត់ចូលរួមនឹងមានចំណាប់អារម្មណ៍យើងត្រូវឲ្យ guideline គាត់ស្អីខ្លះបើន័យថាយើងត្រូវកាយគាត់ guideline បើយើងដាក់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំអត់មានពេលដោយសារវីដេអូនេះយើង recordច្រើនពេកវា rending វាប្រើរយៈពេលយូរហើយវាធ្វើមានភាពស្មុគបានន័យថាវាធំអញ្ចឹងពិបាក upload អញ្ចឹងខ្ញុំប្រើរយៈពេលខ្លីហើយទោះត្រួសក្រោយពីនេះយើងអាចថែមមើលថែមបានឬក៏ស្រាវជ្រាវខ្លួនឯងបានចំពោះកម្រងសំណួរនៅពេលដែលយើង click ទៅវានឹងចេញ auto ហើយអញ្ចឹងទី1យើងមានបាទមើល function វាកន្លែងនេះមាន short answer មាន paragraph short answer បែរថាគាត់ឆ្លើយសំណួរខ្លីឆ្លើយខ្លីៗទេ paragraph គឺគាត់អាចឆ្លើយពាក្យឧទាហរណ៍ដូចយើងសួរសំណួរថាថាតើបានអ្នកឯងព្រួយបារម្ភអំពី COVID អញ្ចឹងគាត់អាចសេប្រហែលមួយទំព័រឬក៏ពីរទំព័របានចំពោះ paragraph short answer ជាទូទៅគឺចាំប្រើ click email ឧទាហរណ៍តែកន្លែងនេះគឺខ្ញុំដាក់ថា enter your email ឧទាហរណ៍បាទឯនេះហើយយើងកន្លែងនេះគឺកន្លែងខ្លះគឺវាអត់ click require ទេបានន័យថាសំណួរខ្លះបើកាលណាយើងអត់ដាក់ click require គឺគាត់អាច skip បានអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺបាត់ដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ remove អានេះចេញហើយខ្ញុំ add section អញ្ចឹង function វាកន្លែងនេះគឺមាន add section មាន import question សម្រងសំណួរដែលយើងមានហើយស្រាប់យើងអាច import ចូលកន្លែងនេះគឺយើង add textអានេះយើង add រូបភាព
dân add video cho rồi mỗi cái dân add section và bạn là dân phẩm bài viết chi phẩm màn section nó không nông ca sắc xa xa chỉ được bao giờ nữa nè là nhầm add question cho sân ủ tiêu hòa thạc nhóm bằng 2 nhầm pi question 1 ủ tiêu hòa thạc service quality of ủ tiêu hòa thạc brown coffee ba đã chẳng đã chào chẳng ấy nè chẳng vì miền cái này như thế xây tới vì miền pịa suggestion như thế thay dừng prime excellent rồi mua về record good fair thì họ chẳng ấy nè bây giờ pin chất là nó cứ dừng add all mà nè một tiền sầm đua đang ạ nhé add all với multiply và what anh ấy khi ao chúng ta chia multiple nè chia multiple choice chắc nó bây giờ chấp đa mơ sầm đua bao giờ dừng đã bao chẳng ạ hay là nó require bạn này thay quát tài tài chơi dừng trong đang tham layout bao giờ nó bia sạch thế vừa lo thế khi okay, đã lên pin đó thì họ ta is và chắc như mau lại view nè preview này mơ sẵn và chắc nó bây ra để dừng chấp đa thôi còn rong còn đua bao giờ dừng miền email dừng miền ai để dừng invite pin nào để dừng trao đổi quạt nếu nó dừng inter email có tất nhiên sẵn để quạt được nhé chẳng còn ai click vô mùi na không cho nó ổn lòng và nhóm bật sẵn tp em add xùm nua chúng ta question tp và chúng ta phải phát đáy sử dụng quality of coffee of brown coffee is good ủa tì hóa nè tì hóa chẳng chẳng nhầm cái này nhầm tha cái này nhầm rephrase statement bài này nhầm kết tha bởi sân là dương miễn bọt vì sao bài tật lõ chứ bà chỉ dương dù sọp tam nhầm mà chẳng nhầm bởi địch nhầm chạp đàm bài bài gầm rong xùm nua chính chuẩn cáo viết sạch chèo dương thả năng cua tập bài linear scaler chứng linear scale cứ via pi mũi đa pram thì nhầm miền mũi pi mũi đa pram bật tụ chứng bật tụ bao nhiêu scale bao nhiêu chứng phải hẹn thằng excellent hồ đọc phù nó cứ pram này chứng nhầm đạo pi mũi đa pram nhầm tha thì mũi nhầm tha là angel slope cứ strongly disagree hà nick thom phó cứ strongly agree tìm mũi đọc rằm nhé hay đi khoa được nè chẳng đập bên đấy nhầm trong tờ mơ dùm nua đây nhầm format máu vì tay thì nhận bệnh thì hỏi nè nhé vì trên màu này nhé bạn này thà scale để dân phá ra phê dùm nua nâng cứ dân phá scale xên nế khi áo chung mô thà like her scale strongly agree thật strongly disagree dân phải khó ạ copy ạ nhé chẳng dân pra linear dân pra multiple và dân bên này tiết để dân ai thật đằng chẳng nhầm pra hai nhỏ và ổ tiêu hoa ra đấy nhá và dân chạp đi một cọng mình mất nè chúng ta question 3 service quality of brown coffee is và chẳng cái này nó bị áp sạch chết tiệt ạ cái sai bị chuan khnề giống là tì hó nè và lại đi cái sai vì miền chẳng nhầm trong pra vì chia và nhầm nhầm trong prime vị trí important scale rồi mới có unimportant scale thì họ nhầm nhầm phải phải hành tinh sốt
chúng ta switch quality of brown. Ok, nhóm pra grid box check box grid cho thì họ bạn này thằng cái này cứ switch quality of brown nhóm miền bằng cả bay bay rổ nhóm tha fast service nhóm tha reliable service reliable nó bạn này thằng mấy bạn này thằng cọt cọ mong ấy bạn đang đối khnhi bà hay năng need bọc lực sliệp bẹ sát environment cụ tì hò chẳng xong miên cả lòn bọn nhóm nhóm tháp pram cả lòn đồng bây giờ pram scale và nhóm bắt cả pram cả lòn nhóm đã đi nhóm tháp query unimportant và nếu chúng ta less important và nếu chúng ta neutral thầm đà và nếu chúng ta tha important anh chúng ta very important ủa thế nhưng mình prime scale chắc những tấm mưa ra cho nào sản phẩm thay là không sử dụng quality bỏ brown dimension dương thay dương miền thiệt prime đồng với bỏ với hình còn của tiếng ta lại này dương thay một tiết trong ta environment dương thay say dương thay friendly staff bà tên là cầm rong sầm bùi chẳng hết chẳng dân tầm mơ cái này nè bà dân dù mơ nhé chẳng cái này dân dân pra tha dân ưu tên tha sầm nua bà dân mũi viên miên multiple item tôi chẳng hạn sầm nua đại dân bằng ca đáng tham bà đá dân chân bằng ca tà đáng chán dân đã tè này chỉ multiple grid nâng à check check box grid nâng cứ quạt ai chân lại là lấy sầm quality flash bởi vì quạt thằng important quạt cù mà vì là bó có thể có thể có miền bằng sát mà có thể bọc lực việc vẽ sát bằng sát sát tới là của năng tới environment dùng khăn cái này có chỗ ta cứ mình chạm như thăng bọc lực rồi để tẹn nhé chứng còn ai cù là năng màu ok mỗi tiền vẽ con thì mỗi năng sầm nua sầm nua tìm mà mán sầm nua tìm buồn thì họ nhằm pra switch quality bằng brown đã đấy và nhằm pra cái này nick nhằm pra multiple choice grid mình nhằm than nhằm miền head buôn sầm nua cho thì họ nhằm than location menu environment và nhóm tha ba nhóm tập bay nữa thì họ trên cái này nhóm rực vô pram cloud đấy và ưu tiên là cái này thì đã thả very dissatisfied อันนี้ยังท่า dissatisfied บานี้คือ neutral ธรรมดายังคือทำมันออมนะก็บาอันนี้คือSatisfy
và nó very satisfied và thì họ chẳng chẳng nhưng mà mơ dùng dù mơ nhé nên chia cả nước đi con là khó khăn nên tới giờ môi chạy bọc này này cứ mù này chẳng hết á tùm rộng phí này cứ hạ hạ khăn nhé hay nông cao bảo tình đấy cứ dường miền tùm rộng việc bạp đáng hay trong cái đó dường ai play around tới dường mơ vía hay trong cái đó được thà trong cái thà này vía chúng ta age bỏ miền bỏ tệ chuẩn đó nè chẳng age thầm đá dường vô vía chỉ checkbox tức là dường vô vía chỉ drop down chúng ta vô drop down cho dường thà này cứ female khai phật tòa báo cứ mẹ và dương ai tiết dương tha age dương trong vô ở dụ chuẩn lọt bần à chân nhầm vô cứ tập đau này đủ theo tha tịch chiên phê chân lắm bí nhưng cứ tha chuẩn lọt bì mập phê muối tới 30 năm và rồi có dương đã tha bị 30 muối tới 40 năm thế anh đi là chân đời cho lắm tọa mà tiết dương dương tha dương biến education thì họ chẳng cho nên không education nhầm thang nhầm vô checkbox nhầm trong vô checkbox mà đoàn ta high school và nhầm thang bachelor nhầm thang master nhầm thang PhD thì họ chẳng chẳng dừng vô mà việc khó khăn mấy cái viên à cái nhắc lại drop down cứ dừng rồi space ray ảnh dụ sam sub in master và vẫn bên chặt tê thì ho dừng còn thì ho đấy dừng cục cục vô chẳng tất và thì ho chẳng nhé anh đi cho email đây chẳng tất hay vào tòa báo dừng về để quạt bấm pin dừng nhà linh quạt hãy cứ dừng quạt đang sập bị đàn đang màu và hãy trôi nó không nó không à respond bao giờ nè để dừng bật cao này nhé và chẳng cái này cứ send send bàn data dừng dừng trong send dừng click send đó cứ dừng invite email address rồi cứ dừng ai và về để dừng invite email dừng cái này dừng send form dương phía nhà collect email rồi cái dương chọn lại ní dương get link nè nhé hay giờ dương short vô ở lại clay đấy chứ và ở clay dương đấy dương copy về copy hay dương phía nhà về cho con Facebook dương phía nhà cho nó con email dương phía nhà cho nó con Telegram cứ quạt ai bật link nắng vô máu thôi cả ừ tôi đã lấy những phần này cho nông PhD group cho và thì họ và xả bom chứ thì họ chẳng nhé ok chẳng dừng phía nhà tất nó phía đây chẳng lại để kê phía nhà báo viên đừng rốt chỗ không nè dừng chỗ nó không mơ thật bạn đang cứ Google Form cứ miền bản đang hay vì chỉ ca sạc xa xa chưa mỗi đại bình dùng
sản phẩm online hay trong video xin tiết cực trong bằng cách tạm mang khi survey hay nâng Quadric ba cao một tuần đây tạm bài pi năng và trong video nó cứ biên tập bằng thế hay học quân tràn.